Саха Республикатын гражданскай көҕүлээһини сайыннарыы департамена коммерческайа суох общественнай тэриллиилэр икки ардыларыгар бырайыак оҥорууга грант күрэҕин биллэрэн турар. Быйыл бу сорукка анаан уопсай 37 мөлүйүөн солкуобай республикаттан уонна федеральнай гранынан 9,5 мөлүйүөн солкуобайдаах үп киирбит. Департамент салайааччыта бу күннэргэ Эдьигээн оройуонугар үлэлээтэ. Гражданскай көҕүлээһини сайыннарыы департаменын салайааччыта Николай Бугаев Эдьигээҥҥэ сырыыта олохтоох общественнай тэриллии састаабын кытта көрсүһүүттэн саҕаланна. Манна салайааччы департамент үлэтин-хамнаһын туһунан билиһиннэрдэ, общественниктар хайдах быһыылаахтык бырайыак оҥорон, көмүскээн олоххо киллэриигэ субсидияҕа тиксиилэрин туһунан өйдөтүү үлэтин ыытта. Выездной заявка приемун оҥордубут бу Эдьигээҥҥэ уонна Абыйга. Тоҕо диэтэргэр бу улуустарга администрация үлэтэ, общественнай кытта үлэтэ күүскэ бара турар. Уонна эһиэхэ бэҕэт кэрдэ под программалааххыт поддержки СНКО сыл аайы холор кыра харчы көрүллэр. Эдьигээн оройуонугар билиҥҥи туругунан тоҕус общественнай тэриллии регистрацияны ааһан үлэлии-хамныы сылдьар. Олортон ордук Собиэйэ эдэр ыччат тэриллиитэ, Оһуор эбээлэр түмсүүлэрэ уонна Эдьигээн аҕыйах ахсааннаах хотугу норуоттар ассоциациялара улуус олоҕор суолталаах тэрээһиннэри ыыталлар. Аны быйылгы проегым сохранение культуры, культуры языка, обрядов диэн уһун, уһун сүрдээх уһун тыллаах программа буолла. Онон буоллаҕына ити программа хайыскатын хайбаан таҕыста. Онон кини миэхэ сүбэлииригэр Николай Дмитриевич сүбэлииринэн арый тоҕус узкай соҕус тугу теманы ылан направление ылан суруйуохха наада диэн буолла. Департамент салайааччыта бэйэтинэн кэлэн общественнай тэриллиилэртэн күрэххэ кыттар сайаапкалары хомуйан барда. Ол курдук күрэхтэһии түмүгүнэн сыл бүтүүтэ кыайыылаахтар ааттанан түмсүүлэр бырайыактара олоххо киириилэригэр анаммыт үбүнэн наҕараадаланыахтара. Мария Аполлонова, Анна Петрова, Саха телевидениетэ, Эдьигээн.